Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé perecanir hotá, ziyánor mazé perecan lage, Allaye goré de yíanor mazé perecani noón sá. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibá añárar Mohibullah sáb cóhid óiye, Allaye behétor zane. Allar mazé lager logiyói wajá nái. Tuáñr ekkán asbab diyóre logiyói. Duniya yíanor kulor bútore zodi foran asé en hoilé íbar gaat táa foribó. Ar foran nái en hoilé Allar logiyói de. Ar kessú nái. Te héçe uore hodún tará tará ki kiyaiyér wajá. Asbab ókkol niyalar manúice. Yián buzabuzi, kiyórgin dase soiyor, kiyórgin noór, kiyé zani hoór, kiyé nozani hoór, emotta Allaye zane hargán sóiyi. Añára ekkán bafa sintar mazé tuaiyóre ekkán cis, ziyán recharge gorí failam. Mohibullah sáfor bái uggúa, zibá ki nam hoiló, Dariyala sáb, Moloi sáfor dólmikká, Amam sáfor dólmikká, zai hók. Híbaye hoódde ki, maijjé hone interview goijjér ar Rohingya thaimor maincé, ARSA r maincé maijjé en hoór. Hone hoódde, Mohibullah sáfor báiye hoódde, ARSA maincé. Ar uggúa báiye hoódde ki hoói no fari añára. Hone maijjé hoói no fari, muk bañdá. Lekin ubáiye target directly hoódde, ARSA r maincé maijjé en hoór. Óite fare jalon falon asé, íbar loiyóre honó ekkán, itarar loiyóre anbon asé, Mohibullah sáfor bái loiyóre, ARSA loiyóre anbon asé, hén óibo. Ab noóile muk baindár bútore kengori óri báiye hoi failló, maincé uggúa héndilla bafer. Ene kengori antaicca monzokka ekkán nosini nofuniyóre honta ekkán kengori hoiló. Yíanor ficotte arekkán bafito sailé, Arkanottú aiccé dé héçe pelin bára di Amerika zai fare dé, hé manúic bicí hom aiccé. Keén? Pelin bára di Amerika zai fare dé, héndilla manúic bicí hom. No aiyé en hoilé, cótot mazé 110 fisót sóiyi. Edún thiañ hoçé faibo? Rifuzi, rifuzit aiccó dé tuáñra. Rifuzi edún thiañ hoçé faibo? Ar ei Mohibullah sáb Amerika kengori gel? 2019 or mazé, 18 or mazé Trump sáfor loi milibálla Amerika kengori giyé? Hone di feçáiye íbare, kengori giyé? Thiañ hone diyé, fót hone gorí diyé, zailo kengori? Ke bekkíne zane dé, íba uggúa ARSA r fura membor, mukammal membor manúic. Bekkíne zane dé. Ar íbar ofisor nam ziyán asé, yíano endilla. ARSA no de ar uggúa, PH. ARSA dile mottor ítarar paáthot forer gúa. A no diyóre PH diyé diya. ARSPH, ítarar paáthi báiyo nam yíano ítarar saidot. Nam yían sailé ítarar saidot. Ar íba fura mukammal ítarar torfé, ítarar ofis tarar hé saidot. ARSA r saidor mazé ham goré yó, dekácuna goré, fúne, hotábattára loi, taalukat loi, beggúne zane dé ki, ítara e faáthor manúic dé yían. Abbar íbaye aiyóre uggúa interview dedde eçé, hone maijjé añáre en hoilé, en hoiyére ar hoóde ARSA r maincé maijjé en hoódde yían. Rohingya thaimor ARSA r maincé maijjé en hoódde yían. Íbar loiyóre anbon asé fán laadde ítarar loi. Kiyá? Ubade fura mukammal ítarar manúic dé yían sóbut, decótta thíyaye hoi fare. Manúic íba kemottú giyé dé yó, hítarar torfé boniyóre giyé dé. Thiañ hoçé faibo ítara, decótta thiañ, to ítarare ziíne modot goré, híntu kessú foicá loiyóre íbare di feçáiye dé. Íba edún thiañ hoçé faibo? Amerika zai fare dé hédun thiañ asé né? Toi édun beggún hítarar torfé manúic diyé, hítara bekkín mokáiya dola musara gorí lain gorí dil di zaibolla. Ar uggúa endilla uggúa maincóre zodi hítara mari félaiye en hoódde óile, yían biccác gorá no za. Añí íbattú ducmon bicí, añí hoóidde, yar age híbare añí bicí giya dilam. Íbar loi hotábattára de honódin no hoóiyo, egano no, decótto no, añára emmikkar, hítara emmikkar. Añára fattér killar, hítara eçiyar. Tóile Bormár decótta deri. Tañára uggúa héndilla durór manúic, ezzon loi ezzon no siní de manúic. Yar baade no íbare maincé thiañ háiye. Híbare maincé thiañ háiye, habos besi besi, en hoói hoóiyoré loradde keéme keéme hodún manúic aiccíl. Híin no fúno tuáñra. Keéme keéme loradde, híbaye ofícot boói no farer, thiañ háiye. Habos beccé 500 thiañ, 700 thiañ, 300 thiañr dóre. Decé bidecé guruf ókkolor mazé gotgoraiyé. Híba ofícot aái boói no fare. Maincé héndilla loraiyé íbare. Rohingya koum, mozulum koumoré de asé, zulum goríyoré thiañ háiye buli hoóiyoré. Héndilla maincé íbare loraiyé. Toi endilla zaga híyanor mazé ducmon óile hé manúic híin ana ówa foittó, maille hítarattú ana mara foittó. Zará loraiyé de, keéme keéme, ripotolla lorar kiyé, UN ot lagai dibo hoór kiyé, ar kiyé, hoóde añára Bangladecór sorkaroré hoói diyum en hoór kiyé, hoto dóilla gorér, hoto dóilla hoór. Toi maincé ducmon hoóde iín héndilla ginoriya, tará ki maijjé en hoói farinné? Ducmon hoóde iín héndilla, fisali fori táke. Ducmon hoóde íba keénde fisali fori táke. Telifónottí dómki der, telifón goríyoré rikód gorí lor. Baden boóut zone ítar íbaye thiañ foicá háiye de yían pruf raikké. Eto dóilla hotá iín neille de yían tuáñra fúinno de no né, beggíne foila. Toi fúinno de hotá neelai de yían fúinno de óile, ítara íbare rajnitikor ducmon hísafe no bafe. Bafor dinna ducmonor dóil goríyoré loraiyé de uá. Toi hé hísabor uore ducmoni goillé taráttu ana gorá foittó. Ítara ibá uggúa ze faáthor manúic, hé faáthor maincé aiyóre mari félaiyé en hoódde cis yían eksep gorá no za, kobul gorá no za, mor antasor mazé mottí héndilla lagedde. Hámaká ki 10 zoinna hotá hoói farim né, har dilor bútore ki asé? No deké de íte gobá der uá. Zete no deké muk bañdá. Ucca hoódde ki muk bañdá añára no dekí. Ibáye acanotot hoói féladde ki, intarviu uggúa duwar mazé eilla tuille uá. Baki raha yían keén ne keén onora vidiyo yían sailé buzíba. Toi en hoódde óile hone maijjé, hone maijjé. More yate furai giyói, Allar mazé loi giyói, laiggé loi giyói, waja Allar mazé lagedde yían waja de. Íba duniyaittú zoóngoinnan waja de. Te baáre asé dinottú thanathaní. Íba Rohingya koumor kamiyabi furai giyói, Rohingya koumottí yián akéri doroja mokam accíl de, íbaye niyuzille hotá hoóilde, uhú, uhú, uhú. Ziyán buzór, yían no. Kamiyabi furai giyói en hoódde híbaye bec aró golot goródde. Kiyá? Sobse duniya yiánor mazé sirif Allaye di fare de kamiyabi. Hozorot Ibrahim Kholil, Allar Kholil zibá oinot fela diye feruwan. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Zibá oinot fela diye. Toi Allar Kholil. Basaiyé hone? Allaye. Tóile íbaye oinor thalottú táiyore maincór loi hotá hoil, firista ókkol loiyore hotá hoil, firista ókkole hoódde ki, "Ibrahim, tuñí hoó." Faáre hoódde, "Tuñí hoó, ehón faár dunúa thák gorí diyum. Niccó nafut gorí felaiyum inore duniya." Tuáñra mohluk ne, Khalek ne mohluk? Tará hoódde, "Añára mohluk." Faáre hoódde añára mohúluk, boiyare hoódde añára mohúluk. Boiyare hoódde tuñí ekká order do. Aññí uraiyóre haré hontú loi zaigói hoikká. Tuñí hálek né mohúluk en hoódde. Hoódde aññí mohúluk, tóile tuñí gúm zogói, tuáñr honó ham nái eçé. Ziyán goríbou, yían sirif hálek Allaye ezzone ibá gorí faribó dé. Allaye ki hoódde, e óin, Ibrahimoré basa. Ibrahimor ekkán kec fura no za fán. Goromot asé né thándat asé, hoói no fare fán. Baáre asé né bútore asé, hoói no fare fán. Lekin duniyawala ki zane, Ibrahim, Hozorot Ibrahimor hálot moinor thalor bútore ki soledde yían? Óine no fure. Sóoinle hone Allaye. Toóu hoódde ki, hoódde Rohingya koumor anewala ziyán ekkán fissá cúru ói giyói hoódde. Keén hoódde Rohingya koumor nuksan cúru ói giyói. Yián no buijjó. Asé, asé, nuksan cúru no, faida cúru óibo de. Nuksan cúru óinne faida cúru óiye de. Kiyá? Giyói de híba ó cóidot foóñiccói. Aññí loi tuñí loi uggúa kucíc goríyoré fiáñra mari no farír. Beggíne maidde no, ya Allah, tui more cóidor moot dis. Cóhada ókkolor moot dis. Zeéngorí buçúr goríyoré zeén añár forannan zagói. Aññí zeén bela hísabe jonnotot zaigói fari, cóhada ókkolor moot dis. Añáre ene am maincór dóil goríyoré no maris. Añár foran no loi zais. Bekkúne magedde héndilla. Híba zi cóhid ói giyé né, yían íba kamiyab. Tuñí zinda asó né, tuáñlla Allah asé. Tuáñr kamiyabi asé fúañti, tuáñr fúañti. Tuáñr nakam hoódde cis yían, Allaye ze honó uggúa maincóre Allaré no mane, híbaye buzíbo de ki añára nakam ói giyói. Kiyá íbaye Allaré no mane? Íbar girós zibá asé, íbaré zibá foida goijjé, zibáye banaiyé, zibáye hábar, zibáye faler, zibáye aram raker, zibáye cánti der, híbar uore híbaye bórusa no gorér. Bórusa goittó bóliyaré, acá goittó bóliyaré, íbattú edún perecani nuaitó hóde añárar nakamiyabi cúru ói giyói. Na Mohibullah sáfe maincóre kamiyabi loi zai faribó, na híbar nizeo zai faribó. Sirif, ki sirif Allar, Allaye fare de. Waja, waja yó Allaye fare de. Waja yó Allaye fare de, hás ó Allaye fare de. Eçe honókkan trouble nái. Biccác gorón e gorón. Mohibullah sáfor honó kudurut nái Rohingya koumoré kamiyabot foóñsaitó. Ar íbar honó kudurut nái Rohingya koumoré nuksan goittó. Kiyá? Nofa nuksan doiya sirif Hálek Allah, Allaye fare de. Bondar átot kessú nái. Rohingyar neta beggín sák gorí mori giyói. Kiyá? Mori giyói? Bos gorom biyaram aiccé. Bos gorom biyaram aiccé, sák gorí mori giyói. Toóu Rohingyar nosíb honikka zaibo de héndilla nái. Kiyá? Nosíb nizor gán nize khud lekar paida hota hai, zar zar nosíb tar tar fóti diyé Allar mazé. Zar zar yián, tin oilla kuwal yián, zar gán tar fóti diyé. Tuñí añáre bodolito sai bodoli no faribá, Allaye no bodolile, tuñí añáre cúnar talot dud bát hábaito sai hái no faribá, Allaye no hábaile. Bout maincé gorom dahár, kemot mazé ehem, ehem, tem gorédde, inor añára saiyum, daiyum. Toré tui sa. Toré tui sa. Toré tui dekós né sa. Bainnar ruwa ruwa faiyós de né. Eé? Toré tui sa. Cokole surote sailé, Singkoroncir mazé añára eçe Koroncir mazé búra aiccé fán. Koroncir búra aile abas hondila, kúcbu hondila neele, bac hondila neele. Toré tui sa, tui kiyóre bodoli no faribi? Añára saiyum, cahi íte zalem ók, kemot mazé asé de íte zulum gorók, zalem ók, ze ók. Ítare sirif hedayot Allaye di faribo de, ítare rahmot Allaye gorí faribo de, zalem ó Allar átot, hedayot Allar átot, ítar ki Allaye dile beggún faribo de. Tui zodi hoós, cokole surote sailé, Singoronsit búra aiccé fán, tui zodi hoós añára bekkún bodoli félaiyum, ankorib moutor thaim aiccé, beggúnottí hoó de añára ham tam en goijjum, ten goijjum, haliya 10 baze, ar kiyé de asé aijja raitta 3 baze, ar kiyé hailla 2 baze. Kiyá? Allah hoódde ki, bekkínor zimmadari añár átot. Zar zar nosíb añí taré taré diyí, na tui bodolito sai bodoli faribi, na toré hunikiye bodoli faribó. Hín bodolito saileyó añí bodoliyum de, Allaye hoódde añí. Eddurot rakíyum de híbayó añí, bodoliyum de híbayó añí. Kiyá? Mohlukoré mohluke nofá nuksan hoóde yián kiyóre kiyóre di nofaré de yián hádis Kuranor zoriya sobut. Biccác gorón nan iman de. Biccác nogoró, hoói nofari. Tuáñr gán honnán, iman ne náki honnán. Accá, ene, etolla bokaboki gorí faida nai. Hunikiyoré hunikiye. Aró guccá aiyér de boger deri, ezzonor ezzonor bazai di faida nai. Allaré laiggé loi giyói bas, bas halas. Yiáne sobse betar de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.